वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटिसमप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देवा सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी विद्यारंभं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। ओम सहनाववतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ओम शांति शांति शांति। अद्य किञ्चित् पूर्णप्रत्यान्तम् आरम्भं कुर्मः। तत्पूर्वं कवितां कथां च पठिष्यावः। अद्य वः इति वक्तव्यम्। पठतु महोदय। शेयर करोमि। स्क्रीन् न दृश्यते। इदानीं दृश्यते वा? आं महोदय। पठतु महोदय। आयुर्वेदानुसारं स्वास्थ्यं किमिति? समदोषः समाग्निश्च समधातुः मलक्रियाः प्रसन्नात्मेन्द्रियः मनः स्वस्थः इति अभिधीयते। सुश्रुतः ओके, सुश्रुतः मे बी सुश्रुतः श्रुतवान् खलु? श्रुतवान् किं? सुश्रुतः कः? न सुश्रुतः think is a rishi, no? Who wrote the Ayurveda? No, Ayurveda books अपि भवेत्, परन्तु सुश्रुतः प्रथम शस्त्रक्रियां कृतवान्। ओ, प्रथम शस्त्रक्रिया ऑपरेशन, अतः वः प्रशस्तः। आधुनिककाले ते वदन्ति यूरोप्य अमेरिका देशायाः वैद्याः एतं प्रथमं कृतवन्तः, परन्तु अस्माकं भारतदेशे सुश्रुतः आसीत्। सः बहवः शस्त्रक्रियां कृतवान्, परन्तु अस्माकं रेकार्ड्स् अधिकं नास्ति खलु? अस्माकं ऋषयः तेषां नाम अपि वक्तुं न इच्छन्ति। अतः एव अस्माकं किं बहु उत्तमकार्यं वयं कृतवन्तः, तेषां रेकार्ड्स् अहमपि न जानामि, वयमपि न जानीमः। समदोषः समाग्निश्च समधातुः मलक्रियाः प्रसन्नात्मेन्द्रियः मनः स्वस्थः इति अभिधीयते। समदोष के मिलित्वा समदोषः समाग्निश्च, समदोषः
समदोषः समाग्निश्च वदन्तु पठन्तु समदोषः समाग्निश्च अनुपठन्तु समद् न अहं पठामि तदनन्तरम् अनुपठन्तु समधातुः मलक्रियाः समधातुः मलक्रियाः मलक्रियाः प्रसन्नात्मेन्द्रियः मनः प्रसन्नात्मेन्द्रियः प्रसन्नात्मेन्द्रियः मनः मनः स्वस्थः इति अभिधीयते स्वस्थः इति स्वस्थः अभिधीयते अभिधीयते किम् अवगतम् स्वस्थः इति कः स्वस्थः इत्युक्तौ हेल्ति आरोग्य यस्य आरोग्यः। आरोग्यवान् कः He आरोग्यवान् कः is said to be समदोषः swastah. स्वस्थः इत्युक्तौ कः आयुर्वेदानुसारं समदोषः दोषः कति दोषाः सन्ति वातपित्त त्रिदोषाः त्रिदोष वादः ते समं भवेयुः समम् equal इत्युक्तौ Balance. 33% तथा न यस्य शरीरस्य प्रत्येकता किं तदनुसारं किम् आवश्यकं तदनुसारं बैलेंस कृत्वा समीकृत्वा यदि जीवनं करोति तस्य सस्य शरीरस्य समदोषः अस्ति इति उच्यते यदि समदोषः परिपालनं करोति चेत् सर्वदा आरोग्यं लभते अवगतम् समदोषः सो भवन्तः दोषः किम् इति प्रथमं ज्ञातव्यं तस्य आवश्यकार्थं आयुर्वेद वैद्यस्य समीपं गत्वा ते सः कोऽपि प्रश्नान् पृच्छति तदनुसारम् उत्तरं दत्वा सः वदति भवतः एतद् दोषं जास्ति अधिकं कफदोषं भवतः शरीरस्य प्रत्येकता वाद अधिक अस्ति अतः वादस्य समीकरणं करणीयं तदनुसारम् एतत् भोजनानि खादव्यम् इत्यादयः सः वदति सो समदोषः समाग्नि अग्नि अपि सम आवश्यकम् अग्नि इत्युक्तौ जठराग्नि समधातुः जठराग्नि आवश्यकं चेत् किं करणीयं पानीयं पातव्यं Digestion. डाइजेशन पुलर्काले प्रभाते यदि सम्यक् पिबति चेत् उत्तमं भवेत् अहं पिबामि सार्ध 1 लिटर् अहं खादामि सर्वदा अम्ल धातु लेमन् मधु समीकृत्वा अहं पिबामि honey and lemon. Or lime, yeah, it's very good. समधातुः मलक्रियाः धातुः अपि सम किं धातुः अहं मन्ये भूमि वायुः अग्निः पृथ्वी and आपः खलु I think so धातुः पञ्चधातुः
मलक्रियाः यदि सम्यक् शोधनं भवति चेत् उत्तमं भविष्यति। प्रथमम् आयुर्वेदानुसारं रोगस्य कारणं किम्? मलशोधनं सम्यक् नास्ति प्रथमम्। अतः एव प्रथमं ते किं कुर्वन्ति? प्रथमं कोऽपि तेन समीपं गच्छति चेत् प्रथमं किं करोति? सर्वे वैद्याः किं करोति? मलक्रिया सम्यक् मलक्रियायाः किं करणीयं तत् ददाति, तं ददाति खलु। समदोषः, सम अग्नि, समधातुः, मलक्रियाः सम्यक् भवेत्। प्रसन्न आत्म इन्द्रियः मनः, प्रसन्नात्मेन्द्रिय मनः, प्रसन्न आत्म सर्वदा प्रसन्नः भवेत्। यू शुड बी हैप्पी। इन्द्रियः वा मनः वा सर्वं प्रसन्नेन स्थातव्यम्। यस्य एतेषां विशेषताः सन्ति अस्ति सः स्वस्थः इति उच्यते, अभिधीयते। कस्य अभिप्रायम्? सुश्रुतस्य अभिप्रायम्। सुश्रुतस्य। So in a nutshell, you are getting what you need to do. वैद्यस्य समीपं गन्तुम् आवश्यकं नास्ति। It's sushruta or susruta? सुश्रुतः। यदा अहं टैपिङ्ग् कृतवान् तस्मिन् समये ईदृशम् आगतम्। श्रीदेवी तादृशं स्रा आवश्यकम् इति अहं मन्ये। श्री एतत् श्री and श्री. Is it sha or sha? Both letters. It's not correct. Sha avashyakam. Shri. Okay, Sriman, Srimati, Sushrutaha. But while typing, Sushrutaha. See, artham pashyatu. Su uttamam, Sushila, Samyak Shila, Susrutaha. श्रुतः यः वेदान् वा कोऽपि उत्तमग्रन्थान् वा सम्यक् श्रुतवान् सः श्रुतः खलु। सुश्रुतः तादृशम् अर्थं भवेत्। अवगच्छन्ति खलु? संशयः नास्ति इति अहं मन्ये। दीपक महोदय भवान् पठतु। भक्ति वै लक्ष्यः न मोक्षम्, न मोक्षस्य काङ्क्षा भवविभव वञ्चापि च न मे, न विज्ञानपेक्षा शशिमुखी सुखेच्छापि न पुनः, अतस्त्वां संयाचे जननी जननं यातु मम वै मृडानि रुद्राणि शिव भवानीति जपतः। देवी अपराध क्षमापण स्तोत्रम्। अहम् एकवारं पठामि, अनुपठन्तु। न मोक्षस्याकाङ्क्षा, न मोक्षस्याकाङ्क्षा, भव विभव वाञ्छापि च न मे, भव विभव वाञ्छापि च न मे। वदन्तु सर्वे। यदि संस्कृतं वदन्ति चेत् एव सम्यक् संस्कृतं तेषां समीपम् आगत्य सम्यक् मैत्री करोति। न तु दूरं गच्छति चेत् संस्कृतमपि दूरं तिष्ठति। न मोक्षस्याकाङ्क्षा भव विभव वाञ्छापि च न मे। न मोक्षस्याकाङ्क्षा भव विभव वाञ्छापि च न मे। वाञ्छापि या वाञ्छापि? वाञ्छापि, ओके, वाञ्छापि टाइप, या। न विज्ञानापेक्षा शशिमुखी सुखेच्छापि न पुनः।
न विज्ञानापेक्षा शशिमुखी सुखेच्छापि न पुनः। अतस्त्वां संयाचे जननी जननं यातु मम वै। अतस्त्वां संयाचे जननी जननं यातु मम वै। मृटानी रुद्राणी शिव भवानी इति जपतः। मृडानी रुद्राणी शिव भवानी इति जपतः। किम् अवगतम्? कोऽपि? This is Devi Aparadha Kshamapana Stotram. In that you are asking Devi Mokshasya Kanksha. I don't want moksha. Bhava Vibhavanchi cha name. Bhava Vibhava. I don't know. वाञ्छापि। भव वाञ्छा। विभव विभव भव इत्युक्तौ लोकः। विभवः इत्युक्तौ if you are having feast विभव तत्र तत्र स्वीट् अस्ति, तत्र मधुरम् अस्ति, तत्र साम्बार् अस्ति, सर्वम् अस्ति स्पेशल विभवं। भावविभवं लोकस्य विभवम् इत्युक्तौ इन्द्रियसुखम्। वाञ्छापि That च न। also I don't want. Yeah. Cha name. Na Vijnanapeksha. I don't want the Moksham. tool. स्पेशल नॉलेज विज्ञान। Special knowledge, Vijnana. Yeah. Shashimukhi, that is Devi. आध्यात्मिकज्ञानम्। Shashimukhi is Devi's name. Sukhechapi na punaha. Again, I ask you, I don't want even Sukha also. Atastvam sanyache. अतः त्वां याचे। सम means संयाचे, सम्यक् याचे। Janani jananam yatu mama vai. Janani is again Devi. Jananam yatu mama vai. मम Again, जीवनम्। I don't want to reborn. No. Mama जीवनं यातु। यातु means let it go. Let it be going on. Jananam यातु. Lot lakaram. Mrudani, Rudrani. Mrudani, I don't know. Rudrani is again Devi's name. मृडानी अपि देवी नाम। देवी's name. मृडानी रुद्राणी शिव भवानी इति जपतः। What is Mrudani meaning? Parvati. Mrudani. मृडानी, I don't know exactly उत्पत्तिः कथम् इति न जानामि। मृडानी इत्युक्तौ पार्वती इति जानामि। रुद्राणी इति जपतः। I pray you like this. No. जपतः इत्युक्तौ कृत्वा एतत् जपं कृत्वा मम जीवनं यातु। मम ज्ञानस्य अथवा मोक्षस्य भवविभवस्य कांक्षा नास्ति। जननी एकम् एव मम आशा। किम्? शिव रुद्राणी मृडानी भवानी इति जपं कृत्वा एव मम जीवनं यातु। तदेव मम आशा। शशिमुखी पश्यतु कीदृशं प्रयोगः। विभक्तिः किं? शशिमुखी अत्र पश्यतु। मति स्त्रीलिंगम इकारांत स्त्रीलिंगम शशिमुखी संबोधन प्रथम संबोधना। रुद्राणी ईकारांत स्त्रीलिंगम संबोधना। रुद्राणी मृडानी संबोधना नास्ति। नो, संबोधना नास्ति। यदि ह्रस्व ईकारम् अस्ति चेत् संबोधना। जननी शशिमुखी संबोधना। परंतु मृडानी रुद्राणी प्रथमा विभक्ति ईकारान्त। ईकारान्त दीर्घम् अस्ति, अतः प्रथमा विभक्ति। गौरी ह्रस्वम् अस्ति चेत् संबोधना। मालिनी अस्ति चेत् प्रथमा विभक्ति। मालिनी स्टॉप्ड मीन्स संबोधना। अस्तु, इदानीम् एकं कथां पठामः। मालिनी महोदय।
पठतु भवती। अहः आह च हम्म, अजीजः सरलः परिश्रमी च आसीत्। सः स्वामिनः एव सेवायां लीनः आसीत्। एकदा सः गृहं गन्तुम् अवकाशं वाञ्छति। वाञ्छति स्वामी वाञ्छति हाँ वाञ्छति वाञ्छति। स्वामी चतुरः आसीत्। सः चिन्तयति अजीजः इव न कोऽपि अन्यः कार्यकुशलः। एषा आवश्यकस्य अपि वेतनं अवकाशस्यापि अवकाशस्य अपि वेतनं ग्रहीष्यति गृहीष्यति। एवं चिन्तयित्वा स्वामी कथयति अहं तुभ्यम् अवकाशस्य वेतनस्य च सर्वधनं दास्यामि। सर्वं धनं सर्वं धनं दास्यामि। परम् एतदर्थं त्वं वस्तुद्वयम् आनय अहः आह च इति। उत्तमं। किम् अवगतं? भवती एव वदतु, अन्यः न वदतु। अजीजः सरलः परिश्रमी च आसीत्। One man called Aziz was simple and very hard working. उत्तमं। सः स्वामिनः एव सेवायां लीनः आसीत्. He used to always be in the seva of his swami. एकदा सः गृहं गन्तुम् अवकाशं वाञ्छति. One day he asks for the leave to go to his house. Leave avakasham is leave. वाञ्छति इत्युक्तौ he liked, okay, इच्छा। वाञ्छति, okay, he what तस्य is it? इच्छा, Felt, okay. yeah. Swami chaturah asit, but his master was very Clever. chaturah. Clever. Okay, clever. सः चिन्तयति अजीजः इव न कोऽपि अन्यः कार्यकुशलः. He thought this fellow, I mean, Aziz is not not expert in any other work. No. Is it There is right? No. there is No one nobody else who is no clever, one else who is is as like, good as Aziz. yeah, Karyakushalah. No one else is as good as him. Good as Aziz. Aziz He is so Ivana. Ivana, what is it? like Ivan, us, like us. Aziz like Iva. him. Like Kopi him, na Kopi. Kopi. Nobody else is skilled न like him. कोऽपि अन्यः. Okay, अजीजः इव न कोऽपि अन्यः. Okay, like him there is no one else is कार्यकुशलः. Okay, expert in the work. एष अवकाशस्य अपि वेतनं ग्रहीष्यति. He for the avakasham for the leave also vetanam grahishyate. He will take the wages even for the time he is away. Okay. Evam chintayitva swami kathayati. I'm thinking like that. He says, aham tubhyam avakashasya vetanasya cha sarvam dhanam dhasyami. Okay, even if you take leave, I'll give the salary of that day also. Param etadhartam tvam vastudvayam anayah. But for this you have to get two things. Ahaha cha iti. It is laughing. Ahaha. Yeah, you have to bring two things. One is ahaha. Other one is aha. Oh. You have to bring. That is the kathayaha karyam tadeva agrivam pashyamaha. So kimartham atra tubhyam iti upayunte? Aham tubhyam. Kimartham tvam na tubhyam? Tubhyam dasyami means chaturthi. Dasyami datati idrisham padam etat padam
चतुर्थी चतुर्थ्या सह एव उपयुङ्क्ते। ओके, रितेश महोदय भवान् पठतु अग्रिम घट्टिकाम्। दास्यामि इत्युक्ते That's the future tense of एतत् श्रुत्वा dadami. Future One- tense is One question, sir. And now you said the next paragraph is called what? Kantika. Ghandika. Gantika. Okay. Gandam. Edasya pudasya त्रीणि गण्डानि santi. There are Oh, three paragraph is paragraph. Gantika. Ghandika. Thank you. Ritesh Mahodaya, dadami padasya भविष्यत्कालरूपम् अस्ति दास्यामि, पिबामि पास्यामि। किञ्चित् तुभ्यम् इति चतुर्थी विभक्ति, त्वम् एकवचनं एकवचनं। सरस्वती नमस्तुभ्यं, सरस्वती नमामि, सरस्वती त्वां नमामि, तत्र त्वां नमः इति उपयुक्ते चेत् सरस्वती नमस्तुभ्यं, परन्तु नमामि उपयुक्ते चेत् सरस्वती त्वां नमामि। अवगतम्? नमः पदं सर्वदा चतुर्थ्या सह, अतः नमस्तुभ्यं, नमः तुभ्यं। ओके, पठतु। एतत् श्रुत्वा अजीजः वस्तुद्वयम् अनोतुं निर्गच्छति। आनेतुं निर्गच्छति। सः इतः ततः परिभ्रमति। सः इतस्ततः परिभ्रमति, जनान् पृच्छति, आकाशं पश्यति, धरां प्रार्थयति, परं सफलतां नैव प्राप्नोति। चिन्तयति, परिश्रमस्य धनं सः नैव प्राप्स्यति। कुत्रचित् एका वृद्धा मिलति, सः तां सर्वां व्यथां श्रावयति। सा विचारयति, स्वामी अजीजाय धनं दातुं न इच्छति। सा तं कथयति, अहं तुभ्यं वस्तुद्वयं ददामि, परं द्वयम् एव बहुमूल्यकं वर्तते। प्रसन्नं सः स्वामिनः समीपे आगच्छति। एक निमिषं महोदय, चार्ज। अस्तु अस्तु, स्वीकरोतु समयं। वदतु, अर्थं वदतु। एतत् श्रुत्वा अजीजः वस्तुद्वयम् आनेतुं निर्गच्छति। आनेतुं। Having heard his master, Ajijah went to get these two things. Yeah, vastudvayam, to bring, anetum, to bring nirgachati. We could say nirgachati, right? Nirgachati means you have went out from something. Okay. Kupitaha jalam nirgachati. From the bottle, water comes out, oozes out. So idrisham sandarbhe nirgachati iti vatati. Atra Swamitaha saha nirgachati. He went out from Swami. It's giving some emphasis to show that he somehow got out from there.
Yeah. But iti lat lakara prayoga asti महोदय. lat lakara yeah. ekvachan. प्रथमा पुरुष एक See, gacchati eva pari. गच्छति. What is nirgacchati? Sat upasargah eva. Upasargah भेदं न करोति. लकारस्य भेदं न करोति खलु. That patati anupatati. It doesn't change anything. Lakara va. What is lakaram? Vachanam. लिंग. Linga. Lingana. Oh, Purusha. Purusha. LVV. Purusha, lakara and vachanam. क्रियायाः विशेषताः खलु. तत् न तस्य भेदं न भवति उपसर्गेण. With उपसर्ग that doesn't change, right? महोदय. सः इतस्ततः परिभ्रमति. He was going here and there, thinking about it actually. Janan prachati. He asked those are all many understood. You can go ahead. Yeah. Akasham pashyati. He saw Akasha. Dharam parthayati. Praying. Dharam. प्रार्थना करोति. धराम पार्थयति परम सफलता नैव प्राप्नोति. He did not get any success. चिन्तयति. He thought परिश्रमस्य धनं सः नैव प्राप्स्यति. न एव is नैव. न एव प्राप्स्यति. So without hard work, money will not be. I mean, I will not get money. Money means avagashasya vetanam. अवकाशस्य वेतनं. परिश्रमं कृत्वा उत्तरं दातव्यं. तथा एव धनं प्राप्स्यति. कुत्रचित् एका वृद्धा मिलति. There he met a old lady. वृद्धा, right? वृद्धा. सः तां सर्वां व्यथां श्रावति. He narrated all his story. सा विचारयति. She who met him, she thought, she contemplated. Swami Ajijaya dhanam datum na ichhati. His master is not willing to give Ajijaya. पंचमी विभक्ति महोदय. चतुर्थी. रामाय okay. चतुर्थी एकवचनम. धनम दातुम न इच्छति. His Swami is not willing to give him money. सा तं कथयति. She said, aham tubhyam vastu dvayam dadami. I will give you those two things. Param dvayam eva bahumulyam vartate. Those two are very not expensive, but have some value, high value. Param dvayam eva. This only will be very, very much valuable. Yeah. This vartate. Going forward, param. These two will be the very, very much useful for you, very valuable to you. Going forward, vartate. Vartate ityukte? Asti, vartate is similar to asti, bhavati, vartate, tesham samanartha. Tatra vahanam vartate. There is a bus there. Or tatra, not exactly like that. Tatra udyanam or tatra, yeah, udyanam vartate. Yeah, there is a udyanam or a garden. Yadi margam prichhati chet, दीर्घदूरं चलतु एकं किलोमीटर चलतु तत्र what is this called? Vamabhagam. This one is called what? Okay, Vamam. Dakshinabhagam. Dakshinabhagam.
दक्षिणभागे भागं चलतु तत्र एकम् उद्यानम् अस्ति तत्र समीपे एक तस्य भवनम् ईदृशं वर्तते इति उपयुङ्क्ते it is situated it's not exactly asti something like situated Vardhate is increase. yeah Vardhan. Vardhate increase vartate is something like asti sandarbhanusaram Bhavati. bhavati Bhavati. asti situated situating like that meaning प्रसन्नः सः स्वामिनः समीपे so आगच्छति prabhade what is this uttati Tishtati. उत्तिष्ठति उत्तिष्ठति प्रभाते उत्तिष्ठति चेत् आरोग्यं सम्यक् वर्तते it stays well something like that वर्तते so सन्दर्भानुसारम् अत्र तत्र भेदं भवति प्रसन्नः सः स्वामिनः समीपे आगच्छति he got very happy and he went he came to his swami near to his swami yeah swami azizaya dhanam datum na ichchati किमर्थम् azizaya चतुर्थी विभक्ति किमर्थम् अजीजं धनं दातुं न दातुं न इच्छति धनं he is his swami is not willing to give him money no किमर्थं चतुर्थी उपयुङ्क्ते अजीजाय Giving is always chaturthi. Dadati is Dadati. इच्छति where is it इच्छति अजीजाय धनं दातुम् अस्ति ददाति दातुं सर्वे भिन्नरूपाणि सन्ति सर्वाणि भिन्नरूपाणि सन्ति परन्तु दातुम् अपि क्रियायाः एक अपररूपः सन्दर्भानुसारम् अतः दातुम् अस्ति अतः अजीजाय इति वक्तव्यम् दातुं तुमुन् प्रत्यय महोदय प्रत्यय अजीजं दृष्ट्वा स्वामी चकितः भवति स्वामी शनैः शनैः पेटिकाम् उद्घाटयति पेटिकायां लघुपात्रद्वयम् आसीत् प्रथमं सः एकं लघुपात्रम् उद्घाटयति सहसा एका मधुमक्षिका निर्गच्छति तस्य च हस्तं दशति स्वामी उच्चैः sir can you think up वदति अहः द्वितीयं लघुपात्रम् उद्घाटयति एका अन्या मक्षिका निर्गच्छति सः ललाटे दशति पीडितः सः अत्युच्चैः चीत्करोति आह इति अजीजः सफलः आसीत् स्वामी तस्मै अवकाशस्य वेतनस्य च पूर्णं धनं ददाति अवगतं खलु अस्तु इदानीम् अस्माकं पाठविषयं कोऽपि प्रश्नः अस्ति वा चीत् करोति अर्थः कः चीत् करोति Screams. हिंदी भाषायां चिल्लाना तथा एव okay I will come to that so atra purna pratyasya कोष्ठकम् अस्ति किम् अत्र अस्ति कीदृशं वदति पूर्णप्रत्ययम् इत्युक्तौ किम् cardinal ordinal right cardinal is 1 2 3 ordinal is first second right yeah
Yeah, so ordinal way of expression, Purana Pratyaha Ubayujya Sankhyayaha Rupabhedam Bhavishyati Bhavishyanti Chet Purana Pratyasya Upyogam Asti Iti Uchyate. तो एकः एका प्रातिपदिकम् अस्ति चेत् एकः एका एकम् इति संख्या खलु पुल्लिङ्गम् एकः स्त्रीलिङ्गम् एका नपुंसकलिङ्गम् एकम् विशेषणरूपम् अपि तथा एव एकः पुरुषः अस्ति चेत् एकः बालकः एका बालिका एकं वस्त्रम् पूर्णप्रत्यय इत्युक्ते प्रथमः बालकः First boy. प्रथमा बालिका प्रथमं वस्त्रं ददातु प्रथमम् ईदृशं प्रयोगः पूर्णप्रत्ययस्य प्रयोगम् इति उच्यते. ओके, एकवारं वदतु. एकः एका एकं वदन्तु. एकः एका एकम्. एकः एका एकं पुनः. एकः एका एकम्. प्रथमः प्रथमा प्रथमम्. प्रथमा प्रथमम्. मनसि यदा प्रथमम् एकः एका एकम् इति वदति चेत् मनसि संख्या इति ज्ञापयतु. यदि द्वितीयम् एकः एका एकम् इत्युक्तौ विशेषणरूपम् इति ज्ञापयतु. तृतीयं प्रथमः प्रथमा प्रथमम् इति पूर्णप्रत्ययरूपम् इति ज्ञापयतु. सो द्वौ द्वे द्वे वदन्तु. द्वौ द्वे द्वे. द्वौ द्वे द्वे. द्वौ द्वे द्वे. इत्युक्तौ पुल्लिङ्गं द्वौ स्त्रीलिङ्गं द्वे नपुंसकं द्वे. संख्या वा विशेषणरूपं वा समानमेव. पूर्णप्रत्ययरूपं कथं? द्वितीयः द्वितीया द्वितीयं. वदन्तु. द्वितीयः द्वितीयम्. प्रातिपदिकं त्रि. त्रयः तिस्रः त्रीणि. तिस्रः त्रीणि. पुनः त्रयः तिस्रः त्रीणि. त्रयः तिस्रः त्रीणि. वर्णप्रत्ययरूपं तृतीयः तृतीया तृतीयम्. तृतीयः तृतीया तृतीयम्. एतत् उदाहरणं वदतु. तृतीयः वा तृतीया वा तृतीयं वा. तृतीयः बालक तृतीया बालिका तृतीयं मित्रं. सर्वदा तत् सर्वदा वक्तुं शक्यते. भानुभट्करायाः तृतीयं मेडल प्राप्नुवती खलु. ब्रांस् अभ्रं खलु. अभ्रबालिकां तृतीयां पुरस्कारं लब्धवती. शूटिंग ओलंपिक्स मध्ये मनुभाकरायाः शूटिंग वदतु. शूटिंग मत्सरे तृतीयं पुरस्कारम् अलभत. ईदृशं वक्तुं प्रयत्नं करोतु. सर्वदा तृतीयः बालः तृतीयः. ओके, अन्य उदाहरणं द्वितीयं वा प्रथमा वा. तः और जावलिन नीरज चोपड़ा तृतीयः पदकं द्वितीयं पदकं because patakam is
नपुंसकम् ओके द्वितीयं पदकं लब्धवान् प्राप्तवान् प्राप्तवान् लब्धवान् कोऽपि वक्तुं शक्यते ओके चत्वारः चतस्रः चत्वारि चत्वारः चतस्रः चतस्रः चत्वारि पुनः चत्वारः चतस्रः चत्वारि चत्वारः चतस्रः चतस्रः चत्वारि चत्वारि अत्र किं सूक्ष्मरूपेण द्रष्टव्यं त्रीणि लघु ईकारं परन्तु चत्वारि दीर्घम् These are the things you should remember, okay? This will easily come, but you will make mistake त्रीणि अथवा चत्वारि like that. So चत्वारि त्रीणि okay चतुर्थः चतुर्थी चतुर्थम् चतुर्थः चतुर्थी चतुर्थम् उदाहरणं वक्तुं शक्यते वा चतुर्थः वा चतुर्थी वा चतुर्थं वा चतुर्थी भार्या का दशरथस्य He had 4 or 3? Three wives. Oh, 3 only, sorry. चतुर्थः पुत्रः किं? चतुर्थः पुत्रः कः? अथवा चतुर्थः पाण्डवः कः? चतुर्थः पाण्डवः प्रथमं धर्मपुत्रः द्वितीयं भीमः तृतीयं अर्जुनः चतुर्थः नकुलः नकुलः चतुर्थः पाण्डवः नकुलः ईदृशं वक्तुं शक्यते चतुर्थम् अन्यं चतुर्थी चतुर्थः उदाहरणं नास्ति I am the fourth child of my parents. So aham चतुर्थी पुत्री अस्मि उत्तमं मम पालकस्य parents parents what do you say parents माता पिता पालक इत्युक्ते parent पालकः only one right parent okay एकः पालकः पालिका पालकः पुल्लिङ्गं यः पालयति सः पालकः यः संरक्षयति संरक्षकः like that yeah रक्षिताः that's रक्षितौ okay रक्षितौ is a better word so there is no one parent word is not there in Sanskrit mata pitascha रक्षितः parent yeah यः रक्षणं करोति रक्षितः parent parent इत्युक्तौ किं आङ्ग्लभाषायां this biology parents are biological parents okay so जीवशास्त्ररूपेण माता पितरौ parent is not yeah there is no exact word like that parent palakah means what यः पालनं करोति need not be biological right okay किं वक्तुम् इच्छति भाद्रपदमासस्य चतुर्थी तिथि गणेश उत्सवः भवति पुनः वदतु भाद्रमासस्य चतुर्थ्यां दिने चतुर्थी तिथि स्त्रीलिंग सो आई यूज चतुर्थी ओके इदानीं प्रथमा विभक्ति एव अत्र दत्तम् ओके परन्तु पूर्णप्रत्ययस्य अपि
सप्तमी और अष्टम विभक्त्याः सन्ति। चतुर्थ्यां चतुर्थ्या चतुर्थ्यां तिथौ, that lesson had this चतुर्थ्यां तिथौ। अस्माकं चतुर्थ्यां राष्ट्र तिथौ दिनदर्शिका। सो दिनः पदम् उपयुज्य कथं? दिनाङ्के चतुर्थे दिनाङ्के गणेश उत्सवः भवति। अस्ति, ओके। इदानीम् अग्रिमं पञ्च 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 पञ्च, सर्वदा पञ्च एव, भेदं नास्ति। परन्तु पञ्चमः, पञ्चमी, पञ्चमं वदतु। पञ्चमः, पंचमी, पञ्चमम्, एकादश, एकादशः, एकादशी, एकादशम्, एकादशः, एकादशी, एकादशम्, एकादशम्, विंशतितमः, विंशतितमी, विंशतितमम्, विंशतितमः, विंशतितमी, विंशतितमम्। तथा एव, परन्तु यदा शतं प्राप्नोति, शतमः, शतमी, शततमः, शततमी, शततमम्, शततमी, शततमम्। ईदृशं सर्वान् संख्या, सर्वाः संख्यायाः, सर्वेषां संख्यायाः रूपं वक्तुं शक्यते। प्रथमः, द्वितीयः, तृतीयः, चतुर्थः भेदः अस्ति, पुल्लिङ्गं वा स्त्रीलिङ्गं वा नपुंसकं लिङ्गं। पञ्चम आरभ्य पञ्चमः, पञ्चमी, पञ्चमं, षष्ठमः, षष्ठमी, षष्ठमम्, ईदृशं दशपर्यन्तं, दशमः, दशमी, दशमम्। सो मह, मी, मम, पञ्च आरभ्य दशपर्यन्तं समानम्। एकादश आरभ्य एकादशः, महन, दशी, दशम्, यावत्पर्यन्तं नवदशपर्यन्तम्। एकादश, द्वादशः, द्वादशी, द्वादशम्, ईदृशं षोडशः, षोडशी, षोडशं, तथा एव नवदशः, नवदशी, नवदशम्। सो एकादशः आरभ्य नवदशपर्यन्तं समानं, शः, शी, शम्। पञ्च आरभ्य दशपर्यन्तं मह, मी, मम, पञ्चमः, पञ्चमी, पञ्चमं, दशमः, दशमी, दशमम्। अग्रिमं विंशति आरभ्य मह वा न, शः वा न, तमः भवति। विंशतितमः, विंशतितमी, विंशतितमं, षष्ठितमः, षष्ठितमी, षष्ठतमः, षष्ठितमी, षष्ठतमः, षष्ठतमी, षष्ठतमम्। तो तमः शतपर्यन्तं न, तथा एव अग्रिमं सर्वासु संख्यायाः प्रयोगं तथा एव, तमः, तमी, तमम्। सो विंशति आरभ्य सर्वेषां रूपं समानं, परन्तु विंशति पर्यन्तं भेदः अस्ति। प्रथमः आरभ्य चतुर्थः पर्यन्तं लिङ्गं सर्वाणि चतुर्थ पृथक् पृथक् अस्ति, all are their own different, पृथक् पृथक्। परन्तु पञ्च आरभ्य समानं भविष्यति, पञ्च आरभ्य दश पर्यन्तं समानं, 5 and 6 all are similar, but here everybody has individuality. Here पञ्च आरभ्य दश पर्यन्तं मह, मी, मम, एकादशः आरभ्य नवदश पर्यन्तं शः, शी, शम्, विंशति आरभ्य सर्वं समानमेव। Sir, but from 5th to 5 to 9 everything is the same, but 6 is different, sir. Shashtaha, Shashti,
Shashtam, not Shashtamaha. Oh, exception is there. Exception is there. I think it's in the book, right? Yeah, Shashtaha, Shashtaha, Shashti, Shashti, Ti Shashtam. Shashtam. Ashta abhi dhruva dvayam asti. You can tell in Ashtamaha, two. Ashtami, Ashtamam. Ashtamaha, Ashtami, Ashtamam. Anya rupam api asti. You can tell in another way also, I think. I will check. We will go there. Okay. Tatra gavishyamaha. Etat avagachanti खलु? Avagatat? एकवारं वदतु. Then it will be clear. प्रथमः प्रथमा प्रथमं. वदतु. Pratamaha, Pratama, Pratamaha, Pratamam. Pratama, Pratamam. द्वितीयः Dvitiyaha, द्वितीया Dvitiyam. द्वितीयः Dvitiyaha, Tritiyaha, Dvitiyam. Tritiya, Tritiyam. द्वितीय Chaturtaha, Chaturtaha, Chaturthi. Chaturthi, चतुर्थी Chaturtham. चतुर्थम Panchamaha, पंचमः Panchami, Panchamaha, Panchamam. Panchamam. Shashtaha, Shashti, Ekadashaha, Shashtam. Ekadashi, षष्ठः Ekadasham. विंशतिपर्यन्तं वदतु. षष्ठमः षष्ठः षष्टमः षष्ठः षष्ठी न षष्ठः न षष्ठः षष्ठी षष्ठी षष्ठं षष्ठम सप्त आरभ्य सप्तमः सप्तमः Saptamaha, Saptami, सप्तमी Saptamam. सप्तमम् अष्टमः Ashtamaha, अष्टमः Ashtami, अष्टमी Ashtamam. अष्टमम् नवमः नवमः Navamaha, Navami, नवमी Navamam. नवमम् दशमः Dashamaha, Dashami, Dashami, Dashamam. दशमः दशमी दशमम् एकादशः Ekadashaha, Ekadashi, Ekadasham. Ekadasham. एकादशम् द्वादशः Dvadashaha, Dvadashi. Dvadashi, द्वादशी Dvadasham. द्वादशम् त्रयोदशः Trayodashaha, Trayodasham. त्रयोदशी त्रयोदशम् चतुर्दशः Chaturdashaha, Chaturdashi, Chaturdashi, Chaturdasham. Chaturdashi, Chaturdaşam. पञ्चदशः Panchadashaha, Panchadashi, Panchadasham. दशम् षोडशः षोडशः षोडशी षोडशम् Shodasham. सप्त One doubt here, sir. I mean, doubt, matlab, the usage you must have heard, Shodasha Puja. What is that? Shodashaha is also not there. Shodashi is also not there. Because Pratipadikam Visargam Nasti. Pratipatike Visargam Nirgachati. Visargam will go away. Ramaha Pratipadikam Kim Rama. Ramaha na. Ramaha Namavadam. Ramasya Pratipadikam Kim Rama. So Tatha Eva Yatha Pratyam Upyujyate Tasmin Same Api Pratipadikam Upyujyate. Actually, it should be Shodashaha Upacharaha Puja only, but Shodasha Upacharaha Puja. That But Puja is Strilinga, so we So don't Upacha- we have Shodasha Upachara Puja is one word. Shodasha Upachara Puja. Shodasha Upachara, one word asti chet Pratipadikam. No chet Shodasha Shodashi Puja idi Vaktavyam. Shodashi Puja. Yeah, but it's not said like that. Shodasha Puja. This is Shodasha Puja. No, What is told? Shodasha? Usually Shodasha Upachara Puja only. Like Yeah, there are Shodasha 16. That is 16 not. Upacharas are there. So that is why it is Purana called Shodasha Upachara Puja. It's not called 16 Puja. Shodasha Puja yeah. nahi bolte hain. Purana Shodasha Upachara Puja. Purana Pratyam Nasti Tatra. Tatra it is Sankhya Eva. Shodasha. 16. It's not 16th Upachara. It's 16 Upacharas. Shodasha Shaha. If you want got 16. got it. I got it. 16th, it's not 16 pujas. Okay, 16th. 16th is Shodasha Shaha. Shodasha Shi. Understood. Shodasha Sham. Yeah. So, I mean, all the tithis come like this only, no? Like 14th tithi is Chaturdashi, Chaturthi. That is how we refer. Ekadashi. Ekadashi. 11th tithi. Tithi. Tithi is Strilingam. Yeah, I missed out on the number and the 11th. Purna Pratyaya. Atra Purna Pratyana Sankhya Eva. So, Saptadashaha, Saptadashi, Saptadasham. Ashtadashaha, Ashtadashi, Ashtadasham. Navadashaha, Navadashi. Navadasham. So, Ashtadashaha, no? Ashtadasham, Ashtadasham.
अष्टादश विंशति आरभ्य विंशतितमः विंशतितमी विंशतितमम् चतुर्पञ्चाशतं कथं भवति चतुर्पञ्चाशतं 44 so 54 54th चतुर्पञ्चाशत्तमी चतुर्पञ्चाशत्तमः चतुर्पञ्चाशत्तमः चतुर्पञ्चाशतमी पञ्चाशत्तमी चतुर्पञ्चाशत्तमः चतुर्पञ्चाशतमम् चतुर्पञ्चाशततमम् you don't cut there okay sata tam two ta will come चतुर्पञ्चाशततमम् चतुर्पञ्चाशततमः चतुर्पञ्चाशत but if you look at the book Sputa Sankhya 72 50 is Panchashattamaha is only there Sputa Sankhya का 72 72 he asked 54 no चतुर्पञ्चाशत् but 50 if you take 50 it's Panchashattamaha only पञ्चाशत्तमः which is the Sputa पञ्चाशत्तमी Sankhya का 72 so72 double tha is there, right? no Double tha is there. पञ्चाशत् no ittama itta is there not Panchashatatamaha and तमः so ditvam bhavati see ditvam but it's equivalent ta tama ta but not one ta two yeah, tas Panchashattamaha only I am named yeah Panchashattamaha पंचाशत्तमः पंचाशत्तमः पंचाशत्तमी पंचाशत्तमः so पंचाशत्तमः चतुर्पञ्चाशत्तमः so when you combine ta it will become ta so panchashattamah yeah I was expressing in a normal way it shouldn't be panchashattamah not one ta yeah panchashattamah when it's combined only त्रिंशत्तमः चत्वारिंशत्तमः पञ्चाशत्तमः only those three are like that yeah all others are Shashtitamah, षष्टितमः because it ends with saptati ti na only in this case ending ta is there so two ta will become itta trimshat otherwise it is ti only so titamaha only then vimshati tamaha because it is ending in t not ta or t will not become problem will not be there when it is t and again ta it will become double ta atah okay patishyamah Sputa Sankhya ka 70 patatu we have already read this sir 70 and 71 70 and 71 we have read already last class no yeah 17 71 yeah lesson is over oh yeah. okay yeah only the abhyasa was left abhyasa was pending we were doing okay. I have done half of it abhyasam kuryamah yeah even I have done half of it yeah. okay kobi Yes. okay prathamam trayodashah trayodashi fourth abhyasa onwards is I couldn't Okay. matlab No, it's easy only, but it's like it was very repetitive, so it's like very difficult to write down all things. Dehelitah I mean no I could easily do So this Pradhan much. Mantri Pratame Dinanke Dehelitah Prastanam Karoti. So you have Ah. to put the same thing, that's all. Yeah, Ditiye first one is Dinanke like that. Lucknow Nagaram हाँ Prastanam Karoti. Lucknow Nagaritaha Prastanam Karoti. That's all. हाँ वो I mean द्वितीय no I didn't get I didn't get No, the second one द्वितीय is second one is Pradhan okay Mantri द्वितीय द्वितीये दिनांके हाँ लखनऊ नगरीतः प्रस्थानं करोति no you can write anything Lucknow nagaram bhavishyati yeah but
we are just following the example given there. That's all. Okay, that becomes Lucknow Nagaritaha. Yeah. Okay, you need not change again according to Lucknow Nagaram. You need not use that vibhakti and change the first one. अतः प्रधानमन्त्रिणः प्रवासयोजना दत्ता अस्ति एतस्याः आधारेण सः कस्मिन् दिनाङ्के कुत्र भविष्यति इति लिखता प्रस्थानं करोति लक्नौ नगरे भविष्यति द्वितीये दिनाङ्के लक्नौ नगरे भविष्यति प्रथमे दिने दिल्लीतः प्रस्थानं करोति प्रधानमन्त्री द्वितीये दिनाङ्के लक्नौ नगरं प्राप्नोति अथवा भविष्यति लक्नौ नगरे भविष्यति और लक्नौ नगरं प्राप्नोति Then next one चतुर्थे दिनाङ्के पटना नगरं भविष्यति गच्छति भविष्यति अनन्तरं प्रधानमन्त्री सप्तमे दिनाङ्के कुत्र it goes same like that. Yeah, it's the same thing. That is why I felt like you just write the number. Yeah. So संख्यायाः रूपं ज्ञातव्यं तथा एव. Okay, these things need not be used in any way, like Strilinga, Pullinga, Napumsakalingam, nothing. Because Dinankaha is always Pullinga, so all the rupams will be Pullinga only. Because Dinankaha, it's a prefix, it's a Visheshanam to the Dinankaha. Dinankaha is Pullinga only. So tithi. No, why can't we say Pradhana Mantri Saptamaha Dinankaha? No. No, Saptame. No, because on that day, Saptami. day is coming, right? Saptame Dinanke. कुत्र प्रश्नस्य उत्तरं सप्तमी एव खलु कुत्र अस्ति सः कुत्र अस्ति और कदा कुत्र द्वे अपि द्वयोः उत्तरं सप्तमी रूपे भविष्यति. भवती कुत्र अस्ति अहं लङ्कायाम् अस्ति अथवा गोवायाम् अस्मि खलु गोवायां तथा एव. Not Gowe. Govayaam. गोवा स्त्रीलिङ्गम् इति अहं मन्ये न. Govayaam. गोवा सीता इव. ओके गोवायाम् अस्मि गोवे अस्मि. ओके गोमान्तकः. It is गोमान्तकः. गोमान्तके अस्मि. That is कुत्र. Okay. श्वः भवती कुत्र. श्वः दिल्ली नगरे. Tomorrow I will be in Delhi. Right? Okay, sir. Oh, this will be same then, all the numbers. Chaturdashi. No, tithi upayujya vadatu. Pradhanamantri. Prathamayam tithau Delhi taha prasthanam karoti. Agrimam vadatu saha Lucknow. इतिये दिनांके लखनऊ नगरे भवति. Is it? Dvitiyaam tithau. Dinanke means it will be Dvitiye Dinanke. If it is Tithi, then it is tithau. Dvitiyayam tithau. Yeah. This is convenient. Same dinanke, me. That is why it is very easy to do the assignment. Okay, agrimam. Purvam dattam pravasa yojanam anusritya यूयम अभी स्वकीयाम योजनाम लिखता.
अत्र अपि दिनाङ्के, सो अतः कष्टं नास्ति खलु। प्रथमे दिनाङ्के अहं विद्यालये, द्वितीये ओके या पंचमी राइट, पंचमे दिनाङ्के अहं लाइब्रेरी और पुस्तकशालायाम् गमिष्यामि। तदा यथा यथा आवश्यकं तथा वक्तुं शक्यते। अग्रिमं, क्रीडाक्षेत्रं परितः वृक्षाः सन्ति। वदन्तु, कोऽपि वदतु। रितेश महोदय, भवान् पठतु। क्रीडाक्षेत्रं परितः क्रीडाक्षेत्रं परितः वृक्षाः सन्ति। द्वौ वानरौ वृक्षात् वृक्षं गच्छन्तौ क्रीडतः। तौ कस्मात् वृक्षात् कतमं वृक्षं गच्छतः इति अधः सूचितम् अस्ति। उचितेन पदेन वाक्यानि पूरयत। उचितेन पदेन वाक्यानि पूरयत। यदा भवान् संस्कृतलोके आगच्छति तथा विस्मरतु, हिन्दीं कथं वदति इति विस्मरतु। ओके, पूर्वेण न पूर्वेन्। उचितेन पदेन वाक्यानि पूरयत। उचितेन पदेन वाक्यानि पूरयत। हिंदी। They put halant for everything. Last letters are halant. ओके, प्रथमः वदतु। प्रथमः वानरः प्रथमं न वृक्षः न प्रथमात् वृक्षात् द्वितीयं वृक्षं किं गच्छति। व्हाट इज द वर्ड जंपिंग? कूर्दति। कूर्दति और उत्पदति, कूर्दति इज ओके। सो द्वितीयात् वृक्षात् तृतीयं वृक्षं कूर्दति, तृतीयात् चतुर्थं, चतुर्थात् पंचमं, पंचमात् षष्ठं, षष्ठात् सप्तमं खलु। आर यू विथ मी? सप्तमात् अष्टमम्, अष्टमात् नवमं, नवमात् दशमं, दशमात् एकादशम्, दशम, एकादशः, एकादशी, एकादशं खलु। ओके। But here ekadashah ka dvitiya vibhakti, no, that ekadasham is not ekadasham napumsakalingam, because it's vrikshaha is pullingam. Vriksham is dvitiya vibhakti of the vrikshaha. So ekadashah, ekadasham. No, dvitiya vibhakti. Dvitiya vibhakti and not ekadasham as in napumsakalingam. Here ekadasham. Yeah. Uttam, yeah. From to, yeah. Paryantam, so dvitiya iva, yeah. अवगतं वा? दीपक महोदय किम् उक्तवान् तत् अवगतं? No, last sentence, can you do that? Dashamat ekadasha. दशमात् एकादशं कूर्दितवान् और कूर्दति। दशमात् वृक्षात् एकादशं वृक्षं कूर्दति। सो कूर्दति क्रियारूपं खलु। सः गच्छति, सः विद्यालयं गच्छति खलु। विद्यालयः पुल्लिङ्गं। किमर्थं विद्यालयं? द्वितीया विभक्तिरूपं, कर्मरूपं आवश्यकं खलु, उपयोक्तव्यं खलु। When you say, you have to say द्वितीया विभक्ति। तथा एव वृक्षात् वृक्षं कूर्दति, from वृक्षा to another वृक्षं, द्वितीया विभक्ति। तथा एव दशमात् एकादशः will become एकादशं,
What he means is that Ekadasham is not because of Namusagam. It's actually the Dvitiya form of Ekadasha. That difference, both are same word. So he was telling Uttam Mahodaya. That's the right way of expressing. Okay, Dvitiya Varah Kim Kritavan or Karoti? Panchavimshati Tamaha. पञ्चविंशतितमात् वृक्षात् तमात् वृक्षात् चतुर्विंशतितमं वृक्षं कूर्दति। उत्तमम्। चतुर्विंशतितम वृक्षात् तमात् वृक्षात् चतुर्विंशतितमात् वृक्षात् त्रिविंशतितमं वृक्षं कूर्दति। त्रिविंशतितमात् वृक्षात् द्विविंशतितमं वृक्षं कूर्दति। ओके, इदानीं यदि द्विविंशति शाखा अस्ति चेत् वृक्षं द्विविंशति या द्वाविंशत्? द्वाविंशति, राइट? ओके, द्वाविंशति, या द्वाविंशति, द्वाविंशतितम, द्वाविंशतितमात् वृक्षात् एकविंशतितमं वृक्षं कूर्दति। यदि वृक्षस्य स्थाने शाखा अस्ति चेत् कथं वदति? शाखायाम् एकविंशति पंचमी रूपम ऑफ शाखा, शाखायाः खलु? एकविंशतितम्याः शाखायाः एकविंशतितम्याः, I think tami ekavimshatitami is the Srilinga Rupam. For that the Nadyaha only, no? एकविंशतितम्याः शाखायाः अवगच्छति खलु सर्वे? अवगच्छति, but table is required. द्वाविंशतितम्याः शाखायाः एकविंशतितमी शाखां कूर्दति खलु? एकविंशतितमीं शाखां कूर्दति। तमीं शाखां कूर्दति। यदि शाखायाः स्थाने यदि गृहम् अस्ति चेत् is jumping from house to house. द्वाविंशतितमात् गृहात् एकविंशतितमं गृहं कूर्दति। गच्छति, कूर्दति। अवगच्छति खलु? अग्रे सरामः। सरलः एव खलु? तो एतत् गणेशस्तोत्रम् उच्चैः पठता, अत्र प्रयुक्तानि पूर्णप्रत्ययान्तरूपाणि जानीत च। ओके, भवती पठतु मालिनी महोदय। प्रथमं वक्रतुण्डं च, एकदन्तं द्वितीयकं, तृतीयं कृष्णपिङ्गाक्षं, गजवक्त्रं चतुर्थकं, लंबोदरं पंचमं च, षष्ठं विकटमेव च, सप्तमं विघ्नराजं च, धूम्रवर्णं तथाष्टकं, नवमं भालचन्द्रं च, दशमं तु विनायकं, एकादशं गणपतिं, द्वादशं तु गजाननं। द्वादशैतानि नामानि त्रिसन्ध्यं यः पठेन्नरः न च विघ्नभयं तस्य सर्वसिद्धिकरं परम्। उत्तमं, very good to let us say that. Okay, पुनः प्रथमपङ्क्तिम् एव पठतु, वयम् अनुपठामः।
you read only first line, then everybody will. It was very inspiring to our brain. Okay. Patatu. This is Sankashtahara Ganapati Stotram. Oh, Bhavati Janati va? That's why so fluently I read. Uttamam. Otherwise, where always glitches. Patatu. Pratamam. Bhavati Vakrat. Adhyapika va? No, Asit. Oh, Krishna Masti. What is this? Krishna Bhalakam. No, not mine. It is my daughter's room, not mine. Mine. Okay. I am out of all those things. This is Sanskrit is new beginning now. Study. Kim Padayadi Isma? I was human development and nutrition. No, it's been long time, 20 odd, 25 years. I So Bhavati haven't. Samyak Janati Doshaha Kaha, Tridoshaha Kaha, na? This is Ayurvedic. This is Tat na nutrition. Janati. Tat na And Janati. no, Ayurvedic doesn't come into picture in that. Okay. Dosha, kapha, pitta, no. Oh. It's just nutrition. All Kim Khadavya. different aspects. Huh? Ah. No, that is all not there in me now. It's gone. Now Hmm. the new beginning is Samskrita. So Bhavati eva Swayam eva na palayati va? No, not me, not children, but no one else in the house. That has gone No. to winds. यदा Dogs. भवती अध्यापिका आसीत् तस्मिन् समये ईदृशं पाठयति इति अहं मन्ये तदा जीवने मरणं पर्यन्तम् ईदृशं पालनीयम् भवती एव न पालयति प्रभाते उत्थातव्यं पानीयं If we पातव्यम् follow that nutrition, we all just no need of any other things. Where, sir? This is We'll never too die. much. ओके उत्तमं पठतु महोदय प्रथमपङ्क्त्यां पठतु Pratamam vakratundamcha ekadantam dvitiyakam. वयं न प्रथमपङ्क्त्यापर्यन्तं वयं पुनः अनुपठामः प्रथमं वक्रतुण्डं च एकदन्तं द्वितीयकम् अग्रिमं पठतु महोदय Tritiyam krishnapingaksham gajavakram chaturthakam. तृतीयं कृष्णपिङ्गाक्षं गजवक्त्रं चतुर्थकम् Lambodharam panchamam cha षष्ठं विकटमेव च. लम्बोदरं पञ्चमं च षष्ठं विकटमेव च सप्तमं विघ्नराजं च धूम्रवर्णं तथाष्टमम्. सप्तमं विघ्नराजं च धूम्रवर्णं तथाष्टकम् Actually, I have read this as Tathashtamam only, sir. I read Tathashtamam. Yeah, I tell like that, it came like that. Printing mistake. Looks like, because I have read this as Tathashtamam only, actually. Tathashtamam. Yeah, I have read like that and I chant also like that. Tathashtamam. Ashtamam, yeah, it's correct. Ashtamam is correct only, actually. Yeah. Printing mistake, yeah. Agreemam? Navamam Bhalachandram cha Dashamam tu Vinayakam. Navamam Bhalachandram cha Dashamam tu Vinayakam. Ekadasham Ganapatim Dvadasham tu Gajananam. Ekadasham Ganapatim Dvadasham tu Gajananam. Dvadashaitani Namani Trisandhyam Yappaten Naraha. Dvadashaitani Namani Trisantyam yah paten naraha. Nacha Vigna Bhayam Tasya Sarva Siddhikaram Param. Nacha Vigna Bhayam Tasya Sarva Siddhikaram Param. Uttamam. यदि पठति चेत् उत्तमं भविष्यति खलु उत्तेजनं भवति मस्तिष्कस्य उत्तेजनं भवति. In place of param in prayer we say prabho also. We say Prabhu.
न च विघ्न भयं तस्य सर्वसिद्धिकरं प्रभो. Sarvasiddhikaram Prabho. Even I read it like that. Uttamam. I think Prabho may be the right one. Yeah. Yeah, Prabhu is more giving more devotional feeling, right? Yeah. Okay. I don't know the grammatical thing, but we read it like that. Prabho. Grammatics it both like are that. correct. both are correct. Prabho abhisambodhanam karodi param ityukto statement iva bhavati. Both are correct, right? Yeah. Agreement? Etat subhashitam patatu uchehi patatu. Deepak Mahodaya. प्रथमे नार्जिता विद्या, द्वितीये नार्जितं धनं, तृतीये नार्जितं पुण्यं, चतुर्थे किं करिष्यति? So Chadurtha Padam. Asmagam Jivanasya Chaturtha Chadurpadam asti kalu. Chaturaha Padaha. So in the first quarter, if you have not got education, in the second quarter, if you have not got wealth, and in the third quarter, if you have not got punyam, then what will you do in the fourth quarter? Chaturthe kim karishyati. What can we do? Vanaprastha. Okay. Jivanasya pratame bhage bhavata vidyana Sampadita. Dvitiye bhage dhanam na sampaditam. Tritiye bhage punyam na sampaditam. Sampaditam. Evam chet chaturthe bhage kim va karishyati. Samskritam patati. Suktihi vajradapihi veeranam chittara lakanditam. Vajradavihi veeranam chittaratna makhanditam. Vajram ityukto diamond. Vajrat api katinam, right? Akhanditam cannot be broken. Chittaratnam cannot be broken. Virana. Of all the warriors are. No. Viranam Chittaratnam, their mind is akhandidam, cannot be broken. They are very stern. Even with a hard stone like diamond. Yeah. Vajrat api ghantanam kartum na shakyate. You cannot break their will. Their will. Chitta. Okay, Samayaha Atitaha. Can you just tell me in one sentence this the last sukti meaning? Okay, where was the page? What is the page? 77. Same. Vajradhapi. Oh, 77. 77. Okay. 77. Vajradhapi. Even with the hard Vajrat Panchami. Okay. Vajrat Abhi. Okay. Simhat Bhidaha. Kalu. I am afraid from lion. Same that type of usage. Vajrat Panchami. Vajrat Api. So the next one is Simham iva akhantitam padam. Gandanam means what? Cutting. Okay, Gandanam. Akhanditam means cannot be broken. Okay. Vajrat api akhantitam asti. Kim asti? Viranam chittaratnam. Viranam chittam. Ratna is Visheshanam. Okay. There the will of the brave cannot be broken even with something as strong as diamond. Yeah, diamond. Yeah. Got it. Yeah. So katham idrisham drishtva katham anvayam karaniyam. Anvayam pradhana lakshyam asmagam. Yada samskritam patati अन्वयं कथं करणीयम् इति प्रथम लक्ष्यम् अग्रिम लक्ष्यम् इति वक्तुं अग्रिम मीन्स अग्रिम वर्षस्य अग्रिमम् ईदृशं निपुणताम् आवश्यकम् और प्राप्तुं शक्यम् I want to become skilled into that extent. Okay, that should be your aim.
So katham, let us do slowly here and there. So atra prathamam ekam vakye kim padam kim drashtavyam kriyapadam kim iti drashtavyam. Kriyapadam sarvada na dattam. Adhyahritam iti uchyate. Adhyahritam means hidden. Okay, it will not be clear. Saha vrikshaha. Okay, saha vrikshaha. Tatra kim kriyapadam? Asti. Khanditam. Asti. Khand- No. Ghandidam is not kriya, it's a namapadam. I have not come out of this. Saha vrikshaha. Saha vrikshaha asti. Okay, sa balika asti. Sarvada bali asti na, but suppose contextually, pratangena, bodhakalam asti chet, sa balika hidden. asit. That's what it's called adhyahritam. It's hidden. So, sa balika asit. Yadi purvam idrisham padam asti chet, purvam sa, then clear, purvam, before. Purvam sa adhyavika asit. Idanim grihini. Kalu. So, tatha eva, atra sarvam, it's a sukti. It's true forever. So, it is vartamana kale asti. Kalu. So, atra asti iti adhyahritam. So, prathamam kriyapadam chinotu. You have to select what is, or you have to understand, pick up what is the kriyapadam. So, something is given, Vajradami Veeranam Chittaratnam Agandidam Asti. So, Asti is the kriyapadam. So, then you have to ask yourself, Prathama question, Prathama Vibhakti Rupena, Kaha Asti. Chittaratnam Agandidam Asti. Kaha Asti? Veeranam Chittaratnam Asti. Actually, it's not like that. Kim Asti? Chittaratnam Asti. Chittaratnam asti. Actually, again, this is not exactly they will teach you. Kim asti, chittam asti. Idasham chittam, ratna chittam or chittaratnam. Ratnam iva chittam. That's how each word you get ask and get the answer, then you connect. Okay. Kim asti, chittam asti. Kidasham chittam, chittaratnam, chittaratnam asti. Ratnam iva chittam, so chittaratnam. Kim asti, akhandidam asti. Kaha asti, chittam asti. Kim asti or kam asti, that's a dvidiya vibhakti. Akhandidam asti. So something is asti. Kaha asti, chittam asti. Kidasham asti, kidasham chittam, chittaratnam. Kim asti, what happened to it? Akhandidam asti. Okay, chittam. Now you are seeing Veerana. Oh, it is Shashti. So it is, question should be Kesham. Veerana. Okay, Kesham, let me use Kesham and get the answer. Kesham Akhandidam asti. Then you don't fit. Kesham Chittaratnam Akhandidam asti. Yeah, that fits. Then, oh, Veerana Chittaratnam Akhandidam asti. Kidrisham Akhandidam. Or Kim, what is Kasmat. Kasmat, yeah. Kasmat. Kasmat Katinam or Kasmat Akhandidam. Vajrat Akhandidam. Api is okay. Api, he and all are aware. Okay, this is the way you will get it. Okay, but Abhyasam Krutva Vagena Agachati. You will not ask all these things. Just like Saha Vrikshaha, you don't ask, okay, what's the Kriya Asti? Saha Asti, you don't ask, you just get it. Same way, Saha Gramam, the Gramam, Saha Gramam Gachati. Okay? That is direct. Something like that, you don't get it, but we'll see. Anyway, whenever we come across these ways, these of sentences, this you ask yourself, then you will get answer. This is to Anvayam Idrsameva. Saptami Vibhakti Paryandam Gandhavyam. Okay, Prathamam. Then
अत्र तत्र प्रष्टव्यं कीदृशं कस्मात् केन कैः सो विभक्ति उत्तरे विभक्ति किम् अस्ति तदनुसारं प्रश्नं प्रष्टव्यं सो वीराणां सो केषाम् ओके केषां किं सो चित्तं सो वीराणां चित्तं सो प्रथमं क्रिया किं प्रथमं that's very important then only everything will follow not other things क्रिया किम् अस्ति okay then okay this is वर्तमानकाले एक वस्तुविषयं वा किं प्रस्तावना वा किं वदति इति अवगच्छति ओके किम् अस्ति चित्तम् अस्ति यू हैव टू स्कैन देन यू सी प्रथमा विभक्ति रूपे चित्तम् एव अस्ति वज्रादपि इस् पंचमी वीराणां षष्ठी बहुवचनम् अखण्डितं वक्तुं शक्यते परन्तु सूक्ष्मरूपेण चित्तमपि तत्र अस्ति अतः चित्तमेव प्रथमा विभक्ति सम्यक् योजयति खलु तो चित्तरत्नं प्रथमा विभक्ति द्वितीया विभक्ति अखण्डितम् अस्ति चित्तरत्नम् अखण्डितम् अस्ति सो वीराणाम् अतः केषां प्रष्टव्यं तो वीराणां चित्तरत्नम् अखण्डितम् अस्ति देन् सम् विशेषता कीदृशम् अखण्डितम् और कस्मात् अखण्डितं वज्रात् अपि even compared to diamond it is akhanditam cannot be broken avagachati khelu bhavati okay Yes, sir. astu samapayamah सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत् ॐ शान्ति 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 सम्यक् वारान्त्यं how will you say मिलामः no spend what's the word for spend what is that spread vyayam सम्यक् karotu vyayam वारान्त्यं भवतु सम्यक् वारान्तं भवतु भवतु उत्तमं ओके सर धन्यवादाः धन्यवादः धन्यवादः पुनर्मिलामः